No nii, tere rahvas, kuidas läheb ning kas olete valmis parimat rebaste laulu kuulama? Osakonna lapsed oleme ja kui sa arvad, et me geniused, siis sa eksid väga rängalt. Suurema osa ajas mõtleme, millest õpetaja räägib, tema jutust ei saa aru ja me ragistame aju. Was geht ab? Keine Ahnung. Meil ei ole õrna aimugi, mis toimub, aga paneme ikka deutsche keeles edasi. Ikka edasi, ainult mitte tagasi, yeah. Osakond on selline keeruline asi, et seal väga chillida ei saa, peab ainult grindima. Hiljuti me leidsime uue religiooni ja nüüd me austame oma uusi jumalaid. Ette taha teeme neile kõik ära, kuna karistus ma ei taha, ei taha. Ja sa tead, et meie outfitid on fire. Meie jumala nagu prantsuse designerid. Fendi, Gucci, Louis Vuitton ja kõik need ülejäänud mõtetud brändid pole isegi võrreldava meie jumalate outfitide disainidega. Nagu nende tehtud outfitid on ikka palju paremad. Iga kord, kui ma lähen füsa tundi, hakkan tooliga kiikuma vaikselt. Ja siis Raishul hüüab mulle, jäta tool maa peale, muidu seisa terve tundi. Kas sa tahad seista terve tundi? Ega ikka ei taha, ei. Pigem panen tooli maha tagasi, muidu tekib pahandusi. Ei, tooliga kiikumine füsotunnis ei ole nalja asi, kuna kui õpetajale vahele jääd sellega, siis võib vabalt juhtuda nii, et pead terve tunni püsti seisma. Ja kes sa seda ikka tahab? Koduõppe ajal meil ei olnud väga vaba aega, õpetaja pommitasid ülesannetega. Panid rohkem kui kooliski ja motivatsioon oli täitsa null koduõppe ajal. Koduõppe oli selline suht jube asi, kuna minul näiteks ei ole üldse motivatsiooni kodus õppida. Ma eelistan ikka koolis õppimist. Koolis on kuidagi rohkem motivatsiooni ja vähem segavaid faktoreid. Ja ma olen kindel, et paljud õpilased nõustuvad minuga. Osakonna lapsed oleme ja kui sa arvad, et me geniused, siis sa eksid väga rängalt. Suurema osa ajas mõtleme, millest õpetaja räägib, tema jutust ei saa aru ja me ragistame aju. Was geht ab? Keine Ahnung. Meil ei ole õrna aimugi, mis toimub, aga paneme ikka deutsche keeles edasi. Ikka edasi, ainult mitte tagasi, yeah. Selline oli siis meie lugu. Me loodame, et te nautisite seda ning suured tänud meie jumalatele, kes siis tegid meie nädala väga huvitavaks. Ja teeme ühe suure aplausi 12.